Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, tarip penyeberangan Gilimanuk Ketapang sampun resmi katincapang ngawit tanggal 1 Oktober. Anutin regulasi Kementerian Perhubungan sane kalingga tanganin tanggal 28 September warsa 2022, penincapan arga tarip angkutan penyeberangan sampun ngawit mamargi. Anutin saking hasil keputusan Direksi ASDP, pangarga tarip penumpang pejalan kaki dewasa kauningin Rp9.350.000 miwah bayi wantah Rp9.700, nincap saking sadurungnyane Rp8.500. Majeng kategori dewasa raris antuk golongan 2 sepeda motor inggih punika Rp21.050.000, golongan 4 kendaraan penumpang Rp100.090.850 per unit, miwah kendaraan barang Rp172.800 per unit. Selanturnyane antuk golongan 6 kendaraan penumpang bus Rp500.093.350. Saha barang truk Rp1.084.900. Raris truk golongan 7 Rp500.098.500. Tur golongan 8 kantos Rp843.100. Miwah kaping untat golongan 9 antuk Rp1.167.350. Manajer Usaha ASDP Gilimanuk Jumadi matutang indik panincapan arga tarip inucap sane pacang ngawit kamargiang tanggal 1 Oktober. Sadurungnyane, Kemenhub RI medalang Keputusan Menteri Perhubungan RI nomor KM 184 tahun 2022 tentang perubahan atas Keputusan Menteri Perhubungan nomor KM 172 tahun 2022 tentang tarif penyelenggaraan angkutan penyeberangan kelas ekonomi lintas antar provinsi dan lintas antar negara. Surya Dharma, Bali Post.